Mumupemphe Bwanji Mwamuna. Mwina nkutheka umayesera kumupempha Mwamuna komana wamangokukaniza kapena sizimatha bwino. Iwe ndi kumampanga blame Mwamunayo, ndo umira kapena ali ndi vuto, samandikonda. Pomwe nthawi zina zimafunika kuziona kuti kodi ndimampempha bwanji Mwamunayo. Chifukwa njira imene iweyo magwirisa ntchito kumpempha Mwamuna imapanga mata kwambiri. Lero tifuna tigawane njira 10 zimene mzimayi wina aliyense akuyena azizigwirisa ntchito akafuna kupempha chinthu china chilichonse kwa Mwamuna. Chifukwa mukuyenera mudziwe kunena kuti mikangano yambiri sikuti imabwera chifukwa cha chimene wapemphacho ayi. Komano nthawi zambiri zimakhala attitude imene mwabweretsa popemphapo munali ndi attitude yanji, komanso inali nthawi yanji imene ino mapempha, komanso munagwirisa ntchito communication ya mtundu wanji, munamuyankhula bwanji motani Mwamuna wanuyo. Chifukwa amuna amapanga value kwambiri approach yomwe ili ya ulemu. Ngati mukuwapempha azimunawo maulemu, azimuna amasangalala nazo, amazikonda zimenezo kwambiri. So ngati pali bad communication imapanga create imati resistance, Mwamunayo kukanika kuti akupatseni zinthu zimene iniyo mukufunazo, komanso zimatha kubweretsa even kukangana kumene. Njira yoyambira imene mukuyenera mugwiritse ntchito mukafuna kumpempha Mwamuna, avoid using a harsh tone. Simeneka mukhale anthu amwano mukampempha Mwamuna kapena kuoneka ngati kuti mukumulamula zochita. Chifukwa lazima yena ndifuna undipase ndalama ya bando, ndikufuna upange zakuti. Mwamuna wena aliyense safuna kulamulidwa, komanso safuna kupemphedwa zinthu mwamwano. Kumuyankhula mwankwiyo olo mwa attitude ina yake kuti Mwamuna ujazimva kuti apa pato ndi kupangidwa attack ndi mkaziyo. So zimapanga create defensiveness. Mwamuna amafuna azidefende molomoti apange cooperate easily. Ndiye zimasandulitsa ma small conversations zinthu tating'ono. Iwenso ndikumanda about kesa ndangokupemphani macheso, koma zikuthera motere chifukwa chani? Chifukwa tinena kuti mapemphedwe anu amacheso simunabwere ndi approach yabwino. So zikuthera mu mikangano kapena mavuto ena kukumba zinthu zimene zinakwiririka kalekale. Chinthu chachiwiri chimene mukuyenera muchigwiritse ntchito mukamampempha Mwamuna, you have to avoid asking at the wrong time. Mukuyenera mupewe kumpempha nthawi imene ili yosakhala bwino, nthawi imene Mwamuna ali stressed, Mwamuna watopa kwambiri, pamene niyo mukubwera ndi mademand yanu, nthawi zoti mwina mukukangana kumene, nthawi yoti emotional, pa nthawi imene mwina pa nthawi yoti ali so focused pa ma responsibilities ena, ndi pamene niyo mukubwera ndi demand. Azimuna ambiri amatha kupanga snap that time ndopeza zoti sanayankhe bwino. Izizo chifukwa kuti zimabweretsa irritation kwa iwo, komanso nthawi ngati zimene zimabweretsa poor responses. Kuwapemphera pagulu, ana alipompo mukupempha zina zake, anthu ena mwakuti nthawi mukuyenera muzidziwa nthawi yabwino yoyenera kumpempha Mwamuna. Chifukwa timing imapanga affect communication greatly kwa Mwamuna wina aliyense. Chinthu cha number 3 chimene mukuyenera muchigwiritse ntchito mukafuna kumpempha Mwamuna, expecting him to read your mind. Azimayi ambiri amaona ngati kuti Mwamuna awerenga maganizo, alota kuti ine ndikufuna chani. So amangosiya ti mahinti, ati ka hinti basi kuti Mwamuna adziwe momwe anene chimene iwo akufuna momveka bwinobwino. Ndikufuna bando, iwo akubwera ndi mahinti ati Mwamuna angodziwa kuti iwo akufuna chakuti. Kungopanga assume kuti adziwa yekha. Izizi zimangobweretsa mkwiyo, chifukwa chinena kuti Mwamuna amakhala sakukumvetsani chimene ineyo mukufuna. So ndizabwino kwambiri azimayi mukafuna chinthu mungonena directly. Sapato zanga zatha ndimafuna mutandigulira nsapato, osati kukazungulira uko anzanga ndiye agulira nsapato zanyuwani kuti Mwamuna ati from that adziwe ndi mkazi wanga sakufuna nsapato. Zimatha kungobweretsa kulalatizana olo mkwiyo pakati panu, chifukwa kwa Mwamuna zimakhala zikubweretsa confusion komanso frustration. So clear communication imathandizira kuti anthu inuyo mupewe misunderstanding pakati panu. Njira ya number 4 imene mukuyenera muigwiritse ntchito mukafuna kumpempha Mwamuna wanu, you have to avoid comparing him to other men. Mukuyenera mupewe ndithu kwambiri kumfananitsa Mwamuna wanuyo ndi azibambo ena. Chifukwa ambiri popempha amakonda kugwiritsa ntchito njira yake imeneyi. Azibambo ena atu ndiye amapanga izi, msanga uja Mwamuna wake wamugulira chakuti. Inuyo mufuna mupemphe so the same kwa Mwamuna. Iweyo usakhala ngati wakuti uja bwanji. Nyumba mwawo agula sofa ya nyuwani amene achi. Amangodyera nyama amene achawo mwakuti. Feti mangodyera masamba munomo mwakuti. Mukuyenera mudziwe kunena kuti ngati pali chinthu chimene chimankuisa kwambiri Mwamuna, ndiko kumfananitsa ndi Mwamuna wina wake. Chifukwa zimapanga damage confidence yake. Confidence ya Mwamuna wina aliyense imaonongeka mukamapanga compare ndi munthu wina wake, komanso respect yake. And zikachitika chonchi zimapanga create resentment. Mwamuna wanu amakhumudwa mwa yekha, ndimazifunsa mafunso ambiri mwa yekha, ndikumadandaula mwa yekha. So mukuyenera mudziwe unena kuti kumfananitsa Mwamuna ndi munthu wina kumapanga kill connection, kumapha connection imene ikuyena ikhalepo pakati pa Mwamuna ndi mkazi. Njira number 5 imene simukuyenera kuigwiritsa ntchito mukamampempha Mwamuna wanu ndiyo lack of appreciation. Azikazi ambiri amati olo akapasidwa chinthu chosanena kuti zikomoyi.
mwakupatsa ndalama mwamunayo muyang'ana basi tenga ndalama zija kupindira mthumba kaya kuyika mpesi osanena kuti zikomo kumene koko kumakhala ngati kupanga ignore ma efforts amene mwamunayo akupanga pa iweyo. So zimachitika ndi chani so ironically azimayi acho nchiwanda amene amangopanga notice zolakwika zokha koma zabwino samapanga notice. So zimampangisa mwamunayo kuti azifira kuti mkazi wake samampanga value. Mukuyena mudziwe kunena kuti kumuyamikira mwamuna wanu, kumuthokoza mwamuna wanu zimalimbikitsa consistency kuti mwamuna yonso akabwerenso ndi zina zoposera pamenepo. Chinthu cha number 6 chimene mukuyena muchidziwe mukafuna kumpempha mwamuna wanu, demanding instead of requesting. Chinthu chichi mukuyena muchipewe. Azimayi ambiri amafuna kungodimanda alipoti mwamuna wanga akuyenera azitero basi. So mmalo momupempha inuyo mukuchita kumulamula, kumpanga mwamunayo azizimva ngati ndi kapolo iyeyo, kumpasa malamulo ma orders mmalo momupempha momulemekeza maulemu bwinobwino. Chifukwa chimene mukuyena mudziwe mukamatero zimapanga create ma power struggles. Sizimadziwika kuti mwamuna ndi ndani, mkazi ndi ndani, ola amene akupempha ndi ndani, amene afuna apereke ndi ndani. Zimafunika kupempha kukhale kupempha osati kukhale kulamula ayi. Komanso lili pa chomwechi mukuyena mudziwe kunena kuti zimapangisa kuti communication yanu izikhala unhealthy. So ulemu umafunikira kuchokera kumbali zonse, mwamuna alemekeze mkazi, mkaziso alemekeze mwamuna wake. Chinthu cha number 7 chimene mukuyena muchidziwe pa nthawi imene mufuna mumpemphe mwamuna wanu, you have to avoid public embarrassment. Kunkhumudwitsa mwamuna wanu pagulu. Pala anthu ena ake amatha kumukhonza mwamuna pamaso pa anthu ena, pamaso pa ana, pamaso pa alendo, pamaso pa zinzanu, pamaso pa ena ake, kumulalatira publicly olo kukamba zinsinsi za mbanja kwa anthu ena akunja. Izizi zimapanga hate pride ya mwamuna wanu komanso kukukhulupirani kumene mwamuna angakhale nako pa inuyo. And izizi zimapanga create mwamuna ochoti asiye kuganiza za inu. Chinthu cha number 8 chimene mukuyena muchidziwe komanso muchigwiritse ntchito mukafuna kumpempha mwamuna wanu, ignoring his situation. Palito azikazi ambiri amene amataka mampempha mwamuna samalingaliranso kuti kodi mwamunayo akuvutika bwanji pachuma. So akumpempha mwamuna apase 50,000 and mwamunayo akudziwa bwino kuti mthumbo mwake muli 20,000. So chikuchitika nchani? You are ignoring his situation. Iniyo ndi sini munthu wabwino, sini munthu wachisoni. Fainena kuti simukumvera chisoni mwamuna wanuyo, simukufuna mudziwe situation imene mwamuna wanu alimo kapena imene akudutsamo. Mukupanga demand zinthu zimene mwamuna wanu sangazikwanise. You are expecting too much. Pala anthu ena ake they expect too much. Amafuna kuti mwamuna apangire chinthu china chilichonse at once. This is expecting too much. You are being so harsh kwa mwamuna wanu. Izizi ndi nkhanza kwambiri. Mukuyiwala kunena kuti iyeyunso ndi munthu. Mukuyiwala kunena kuti iyeyunso amakhala ali ndi ma pressure. And izizi zimapanga create feeling ya misunderstanding pakati panu. Feeling yosamvesesana kuti I think mkazi wangayo samandimvesa. And zikakhala chonchi zimapanga lead to emotional withdrawal. Mwamuna amayamba kukutulukani pang'ono ndi pang'ono. Foti amazozoti iniyo sinu aulemu, simamvera chisoni, mumampasa pressure, mumamuvutisa, simamulingalira, simamutenga iyeyo ngati munthu. Chinthu cha number 9 chimene mukuyena muchidziwe mukafuna kumpempha mwamuna wanu, you have to avoid asking with manipulation. Palito azimayi ena amene amampempha mwamuna pomupusisa, kumpanga amve guilt. Zakuti tizikukanika 14 years mukupereka ndalama kuti tikapange makoti. Mwana akunthamangisa sukulu 14 years mukupereka school fees. Mukupanga create guilt, mwamuna azizimva kuti ndolakwitsa and iyi ndi emotional blackmail. So you have to avoid manipulation. Osampanga manipulate. Pala zikazi ena amalira kumene kulira ndithu kubangula papanga zenizeni. Cholinga kungofuna kupanga force agreement kuti mwamuna agwirizane ndi zimene iwo akufuna. Maneighbors asamve kuti akulira mwamuna kupezeka zoti wakakamizika kungotulutsa ndikupatsa kumuopseza mwamuna. Or ena amapanga with hold affection ndi kuchipinda basi sampasa za kuchipinda. So chimachitika nchani? Zimapanga destroy genuine communication. Mmakanika kuti muyankhulane za genuine and zimapanga create unhealthy pattern. Chinthu cha number 10 chimene mukuyena muchidziwe mukamampempha mwamuna, refusing to accept no. Palito azimayi ambiri amene samafuna azimva kuti mwamuna wawo auza kuti ayi. Ngafuna mundigayire 60,000 ndikagule nsapato. Mwamuna kuti anene kuti ayi simukufuna kuti mumve motero. So chimachitika nchani? Every refusal becomes a fight. Kukana kwina kulikonse mwamuna akakana ndiye kuti zimadzesa ndewu. Zimadzesa palibepo room for discussion. Iniyo chimene mukuyembekezera kuti angogwirizana ndi chilichonse chimene iniyo mukunena. Forcing agreement at all cost. So chimachitika nchani? Zimapanga build frustration over time mwamunayo. Komanso mmakhala ngati mwayika unhealthy. Mwayika communication yanu kuti isakhale healthy. And zimavuta kuti mumvesesane chifukwa yonena kuti mukhala ngati mukumpanga manipulate o mukukakamiza winayo kuti apange chinthu chimene inuyo mukuchifunacho. Ndiye timalize motani video ya lero. Mukuyena mudziwe kunena kuti mwamuna wina aliyense ali likely to listen kwa inuyo ngati mukumulemekeza. Ngati inuyo mukumpasa mwamuna mukumulemekeza mwamuna,
muyembekezere kuti amuna ndophweka amakhala ali ready kuti akumvereni inuyo. So good communication mbanja muja sikuti ndikufoka ayi. Inuyo mukuyenera muzima communicate kwa mwamuna wanu mwamzeru with wisdom komanso with emotional maturity. Muzikhala ngati ndinu munthu wankulu osamapanga zinthu ngati mwana ayi. So goal yake sikuti ndikupanga control ayi, komano goal yake ndikupanga create understanding komanso kubweretsa mtendere mbanja mwanu, and mtendere ukakhalapo pamakhala kuti pali cooperation, and cooperation ikakhalapo zimapanga banja lanu kuti likhale lolimba, banja lonyadirana, losekererana, lomvana. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.